Dai mapugulan ni Nanay Emma kan bulan Sorsogon na maugma. Makalihis kaya an pirang taon man nakadipisilan sa paghiro, matatawan na nin wheelchair an sa iyang biyanan na si Nanay Emily. Istorya ni Emma, taong 2016 kan ma-stroke an sa iyang biyanan. Asin haloy na subot sindang naghahanap nin mahahagada nin wheelchair. Kanakaaging Biyernes, narealisar an sa iyang pangiturogan, huli ta saro si Nanay Emily sa mga napiling benepisyaryo kan pananaon nin wheelchair kan Ako Bicol Party List. Padaba. Kaya yun, nagpapasalamat. Baka pwede na siyang lumabas-labas kung gusto niyang pumunta dyan sa Hindi na yung sa lapag. Kung pagka-stroke ang nagpapadipisil sa paghiro kan biyanan ni Nanay Emma, kanina naman sa paghiling ang pasakit kay Tatay Jose kan parehong banwaan. Istorya kan agom na si Nanay Cynthia, totally blind na an sa iyang 63 anyos na agom, asin 4 na taon ang nakaagi kan ma-stroke man ini. Kaya naman labiman ang sa iyang pasasalamat sa wheelchair na siyaltong mataonin kagianan sa indang buhay. Makakatulong sa kanya dun sa pag ko sa kanya pag nagpunta kami dun sa kalsada. Hindi na ako mahirapan. Apwera kina Tatay Jose asin Nanay Emily, duwa pang persona na may kadipisilan sa paglakaw asin paghiro ang natauan nin wheelchair. Apwera sa Ako Bicol Party List, nasa likod man kan proyekto ang Children International asin iba pang stakeholders. Dako lang po sa tuwin na pasalamat na nagkagawa kita kay partner sa mga bagay na ini, sa asistensya na ini, lalong-lalo na sa Children's International, sa pagtabangan ninda sa Ubeto, asin advokasya kan Ako Bicol Party List, na makatabang sa satuyan ng mga kaimanwan na talagang nadidipisilan sa buhay. Ang pananaonin wheelchair, parte kan tabang sa Karayan program kan Ako Bicol Party List. Salamat Ako Bicol! Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern. Dali na.